Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. En attendant d-kecmen quelques-uns. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ ass-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ataya nebɣa ad nehder f un sujet yellan très, très important, donc, de la sexualité. Zgelli deg les commentaires, yella yiwen unaẓur. Yenna-yak, voilà, la sexualité, ur ilaq ara ad d-thedreḍ fell-as, parce que c'est pas bon, parce qu'on est des conservateurs et tout ça. Et donc, ass-agi-nni, la société-nneɣ, justement, atan tewweḍ anida ur neẓri ara anda tetteddu. Azul fell-am a Anwar, a taṭbibt-nneɣ. Donc, ur neẓri ara anda tetteddu. Est-ce que, parce que nekkni, s l'Orient, nebɣa ad d-necfu, par exemple, l'Occident, mi newwi-d merra les mauvais côtés n l'Occident, mi ur d-neggi ara le bon côté. Ad wen-d-sfehmeɣ amek. Donc, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tura ass-agi-nni, par exemple, il est où le problème? Acuɣer la société-nneɣ tewweḍ ar dagi-nni? Acuɣer llan aṭas inebran di la Kabylie? Acuɣer ulac lɛibad i izewǧen? Acuɣer ttqelliben akk ad rewlen? Acuɣer kul yiwen, au fait, yesɛa sa façon de vivre, i yeqqaren akken tura, yesɛa sa vision des choses daɣen-nni. Azul a Nasima. Donc, azul fell-awen merra. Et donc, bɣiɣ ad d-iniɣ, parce que Iṛumiyen tura sɣarayen d acu d la sexualité deg lkuliǧ. Donc, imi ara d-nini la sexualité, aṭas n lɛibad, justement, ttaggaden d acu i d la sexualité. Azen-d la sexualité kan, kra, ayu, ayu, d acu d wagi, ayu, d acu d wagi-nni. Le sexe, sexe masculin, sexe féminin. Deg tewriqin deg tmurt, deg Lezzayer, i d-iketmel lǧinsiya, الذكر neɣ الأنثى. Lǧinsiya. S tefransist, le sexe masculin neɣ féminin. J'espère que tu vas avoir 75 ans, femme, et cetera. Azul fell-ak a Mass Ṭariq. Azul fell-awen merra. Donc, d acu i wen-d-nniɣ, donc la sexualité, c'est très important. L'Occident, par exemple, sɣarayen dderya-nsen deg lkuliǧ d acu umi qqaren la sexualité. Sauf que nous, nekkni, d acu nxeddem? Nekkni neqqim toujours deg tina n zik. Donc, d acu i bɣiɣ tura ad awen-d-iniɣ, ansi ɣ-d-tekka tiyita-yagi-nni. Tura ad tt-id-nawi point par point, arma nelḥeq-d anida i ɣ-truḥ lḥaǧa yellan très, très importante, d acu i ɣ-yessawḍen ass-agi-nni deg la Kabylie, par exemple, nekk ur d-heddreɣ ara ɣef les mauvais côtés. On s'en fout. Les mauvais côtés llan partout, llan partout dans le monde. Nekk ad d-hedreɣ ɣef lḥaǧa kan, acuɣer la société-nneɣ texṣer? Acuɣer la société-nneɣ llan lɛibad, ils imposent aux autres leur façon de vivre. Ça veut dire, netta yettɛic, ad iṭalli lɛibad, acu kečč ad tɛiceḍ am nekkini. Et donc, ur ilaq ara nekcem deg le système-agi, parce que aql-aɣ on est en 2021. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ tura nekkini? Fket-iyi-d anisa i d-tekka le problème-agi-nni, inebran neɣ la sexualité-agi di tmurt, et cetera. Parce que tella yiwet n tmeṭṭut, il y a pas longtemps, texdem-d un direct anida thedder-d f la prostitution deg la Kabylie. Tenna-k, avec des preuves concrètes, belli ataya aṭas lḥalat i yeffɣen i ubrid. Acuɣer, il y a quel moment i ffɣent i ubrid? J'espère que nhedder kan, c'est la faute. Non, ulac la faute n tmeṭṭut ass-agi, ulac la faute n urgaz ass-agi, ad d-naf ansi d-tekka la faute. Ad nexdem akk lwaḥid, lwaḥid, ḥaca ma nufa-d anda i tella, ansi d-tekka la faute. Tfehmem-iyi-d? Donc, aṭas i s-iqqaren, par exemple, la société-nneɣ n Leqbayel texṣer à partir du moment anida, par exemple, kra les bars wwin-d lxalat n Skikda, Busɛada, Wergla, je ne sais pas quoi, ttawin-tent-id ar les cabarets. Donc, à partir de là, i texṣer la société-nneɣ. Ala, ad wen-d-iniɣ, c'est un commerce comme tous les commerces. Et donc, les cabarets ur teddun ara, wwin-d lxalat ar din. Wi yettruḥun? I yettruḥun, am nezmer ad d-nini à peu près 5% deg Leqbayel i yettruḥun ar les cabarets-nni. D'ailleurs, ad wen-d-ḥkuɣ juste une petite blague. Nekkini, comme je suis toujours dans les recherches, et cetera, deg wasmi lliɣ di tmurt déjà akka. D'ailleurs, akken i wen-d-nniɣ akken, ketbeɣ un livre sur tayri, tayri et tout ça. Dduɣ d umeddakel-iw Ɛebdennur, nruḥ ar yiwen, c'est un cabaret à l'entrée n tqeryet. Bɣiɣ, j'étais curieux ad ẓreɣ d acu yellan din, acu xeddmen din, amek i xeddmen din, parce que ketbeɣ-d deg livre-nni i d-xedmeɣ akken nekki, ketbeɣ-d win ssan anida tedda-d les cabarets-agi merra. Newweḍ ar dinna, nufa yiwen wergaz, aḥeqq Rebbi a wladi, a tifednin-is ara k-id-ffɣent deg sebbaḍ. Ad k-id-ffɣent deg sebbaḍ. Ffɣent deg sebbaḍ, iruḥ irecceq idrimen i tmeṭṭut i iceṭṭḥen. Tfehmem-d à quel point, ça veut dire argaz-nni idrimen ur yesɛi ara. Lukan yesɛa idrimen, tlaq ad d-yuɣ sebbaḍ i yiman-is. Tura ma deg netta ur d-yuɣ ara sebbaḍ i yiman-is, ad neɛlem ɛad tameṭṭut-is neɣ arraw-is deg uxxam amek i ttwaxedmen. Amek i llan, wacu lmizirya i yellan msakit. Le titre du livre, qqaren-as Patience en temps maudit. Ad wen-t-id-xedmeɣ ma tebɣam, deg Facebook, ad wen-t-id-sṭaɛeɣ. Donc, tura ad nuɣal ar dagini, nenna-d belli ataya mačči d les cabarets i d-yewwin lexsara i tmurt. Parce que les cabarets, nenna-d, il y a à peu près waḥid 10%. Aya d-nini, ur d-neqqar ara 5%, d-nini 10% Leqbayel i yettruḥun à les cabarets-nni. Parce que bac ad truḥeḍ ar lkabaret, ilaq ad tesɛuḍ déjà idrimen. Lɛebd ur yesɛin idrimen ur yettruḥ ara. Et donc, lɛebd yettsetḥin ur yettruḥ ara. Lɛebd i yellan d tfamilt ur yettruḥ ara. Lɛebd i yettaggaden imawlan-is ur yettruḥ ara. Et donc, c'est pour ça i d-nniɣ 10%. Donc, tura imi d-nenna d les cabarets, c'est faux. C'est faux, mačči d les cabarets i ɣ-d-yewwin yir ṣṣenɛa-yagini ar tmurt-nneɣ. D acu i ɣ-tt-id-yewwin? Ad wen-d-fkeɣ. Mais avant ad wen-d-fkeɣ la deuxième chose, anida nekk i cukkteɣ, ad wen-d-iniɣ qbel. Tameṭṭut n Leqbayel, puisque nettɛac dans une société de conservateurs. On est, tameṭṭut ur ilaq ara ad teffeɣ, ur ilaq ara ad tɣer, ur ilaq ara. Zik-nni, tameṭṭut, deg wasmi d-teffeɣ deg tɛebbuḍt n yemma-s, deg 0 jour, tfehmeḍ-iyi-d, elle était confinée. Deg uɛebbuḍ n yemma-s, elle est confinée. Tlul-d, ters-d ar lqaɛa, ça veut dire de 0 arma d 6 ans, uqbel ad teffeɣ, truḥ ar lkuliǧ, elle n'était pas libre, elle était confinée daɣen deg uxxam. Tkumaṣi 6 snin, ad truḥ ad tɣer s al-awla. Umbeɛd, axxam, lkuliǧ, axxam, lkuliǧ. Tuɣal al primaire, amek i s-qqaren, tuɣal al CEM. Donc, lkuliǧ, axxam, lkuliǧ, axxam. Tuɣal al CEM, al CEM, axxam, al CEM, axxam. Ce qui veut dire, au fait, il y a aucune liberté. Mohamed Zouran. Swaswa. Donc, asmi tewweḍ ar lycée, lycée daɣen-nni, comme c'est pas loin de chez nous, les lycées, c'est toujours la ville à côté, et cetera. Donc, daɣen, lycée, axxam, lycée, axxam. Asmi tleḥq ar l'université, dagini, c'est un autre cas. Avant ad nelḥeq ar l'université, ad nuɣal qbel ar deffir. Et donc, tameṭṭut-nni, ɣur-s, ccɣel am wakken-nni, ssneɣ nekkini zik, zik mi d amecṭaḥ, anida tameṭṭut ur teẓri ara akk tella une ville extérieure. Par exemple, nekki zedɣeɣ deg yiwet la commune, eh ben, taqcict-nni tini, ɛni tella la commune nniḍen, da nniḍen. Ur ẓrint ara même pas, tellement ils sont confinés parce que c'est un monde de conservateurs. Les conservés, nekkni, les conserves, exactement. Et donc, akkenni ur teẓri ara meskint anda ara terr. Ccɣel am akkenni, semḥet-iyi, ad wen-d-fkeɣ un exemple, c'est pas un bon exemple, mais je suis obligé ad wen-t-id-fkeɣ akkagi bac ad tfehmem d acu-tt. Teẓram aqjun-nni ara yettwaqqnen akkenni, acḥal, asmi ara s-tserrḥeḍ ulac anda ur yettaweḍ ara. Donc nekkni, dans la sexualité, nettwaqqen, nettwaqqen. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, kra ad ḍsen, kra ad s-inin d acu i d-ihedder akkagi, kra yezmer lḥal ad feqɛen. Les vraies victimes deg tmurt, ur d-neqqar ara d lxalat, ur d-neqqar ara d irgazen, ad d-nini d lmal. Kra fehmen-d d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Et donc, le fait qu'on a été conservé, donc nerra ttar, donc la sexualité ulac, et cetera. Donc nerra ttar f wayen nniḍen. Donc, imi ara twaliḍ lqum, par exemple, anida la sexualité-nsen rran-tt le côté les animaux, le côté lḥayawanat. Ini-d d acu i tebɣiḍ ad d-ffɣen azekka. Ini-d amek i tebɣam ad d-ffɣen azekka. C'est pas possible. Ce qui veut dire, asmi ara afen yiwet tewwurt kan akka kan, yiwet tewwurt teldi kan akka kan, attan terwi. Parce que ccɣel la cocotte-minute-nni i wen-d-qqareɣ akkenni, une cocotte-minute, imi ara tkumaṣi trekkem, trekkem, trekkem. Umbeɛd, ma ulac ansi ara d-iffeɣ nnefs, ad texdem akka, ad teṭṭerḍeq. C'est la même chose. On a été dans la conservation, conservé, conservé, conservé. Asmi i d-ikcem yiwet lḥaǧa ar tmurt, dinna teddi terwi la Kabylie. Yerna, on était tous conscients. Les conservateurs ttikin, les intellectuels ttikin, lxalat ttikint, irgazen ttikin, arrac ttikin, kullec ttikin. D acu-t? d aparabole. Asmi d-ikcem uparabole ar tmurt, nenna-d lɛibad ils étaient confinés. Lxalat ur tteffɣent ara deg uxxam. Ay, tagi i yellan. Lkul iǧǧa axxam, lkul iǧǧa axxam. Asmi d-iḥḍer, xedmen-d aparabole di tmurt, dinna, à partir le moment-nni, teddi la société-nneɣ. Acuɣer? Parce que nella deg, amek i s-qqaren, twalam rrɛud, rrɛud amek i d-tteffɣen deg igenni, ad tesleḍ. Et ben justement, imi ara yeddakel l'air froid et l'air chaud, ixeddem-d rrɛud-nni. Donc, dagi daɣen, c'est la même chose. Llan confinés, gar-aneɣ-d la parabole, anida i nettwali leḥwayeǧ ur nwala ara deg leɛmer. Ad d-iḥḍer, par exemple, M6. Canal Plus, xedmen-aɣ-d, ur nezmir ara ad nẓer. Mais la 6, à chaque dimanche soir, ur tettafeḍ ara azdayri deg berra. Acuɣer? Parce que llan les films, ilaq ad ruḥen ad nezzhen. Amek i ttnezzihen? Ad wen-d-ḥkuɣ une petite blague, mais une petite blague mi teḍra. D yiwen wergaz d tmeṭṭut-is, yesɛa arraw-is deg uxxam. Yesɛa tlata teqcicin, tlata warrac, netta d tmeṭṭut-is. Ad qqimen akka ttnezzihen, la première fois i d-gren la télé axxam. Yettaḍsa. La première fois i d-gren la télé axxam. Ruḥ qqim akka ttnezzihen, netta d lḥedd deg yiḍ. D lḥedd deg yiḍ, ur ssinen ara, ur ẓrin ara le programme la télé. Yexdem akka, sersen-as-d yiwen ubuqal deg tlemmast n ṭṭabla. Yexdem akka, seknen-d sin mrubbaɛen akka, yexdem akka, yessuden-itt kan, mmɣen akk f ubuqal-nni. Am baba-s, am yemma-s, am teqcicin-nni, am warrac-nni, mmɣen merra f ubuqal-nni. Chaque fois ara d-uɣalen la scène akken kan, mmɣen merra f ubuqal-nni. Kan tenna-yas tmeṭṭut-nni wergaz, tenna-yas: "Ay argaz." Tenna-yas: "Ihuh, irgazen meqqrit, lxalat meqqrit." Ini-as: "Ṭixer, aɣ-azen-d i teqcicin-nni la télé deg texxamt-nsen, arrac-nni deg texxamt, la télé deg texxamt-nsen, nekkni ad neqqim s la télé-agi dagini." Ini-as wergaz-nni, ini-as: "Non, non, non, non." Ini-as: "As-d-naɣ kul yiwen s ubuqal-is." Ça veut dire, au lieu de mmɣen kul yiwen ubuqal, kul yiwen ad yeṭṭef abuqal-is, ad yesteɛmel, yesett akk i titu. Tagini, c'est la première. Ad rnuɣ la deuxième blague. La deuxième blague, anida yiwen wergaz yettnezzih la télé. Après, tella yiwet la publicité, tusemma les sous-vêtements. Après, tɛedda-d akka, tin-as les sous-vêtements, akka, tɛedda-d. Après, teffer deffir userdun. Yekker urgaz-nni s leɛqel, iruḥ akka la télé, s her, her. Iruḥ ad iwet aserdun, ad iruḥ akken ad d-tbin teqcict-nni s les sous-vêtements, akk, et cetera. Donc, nelḥeq-d yiwet la société anida, a wladi, on n'était pas prêt. On n'était pas prêt parce que dans le confinement, nuɣal ar uparabole, nessufeǧ, nessufeǧ, mais vraiment, vous ne pouvez pas imaginer. Ad wen-d-fkeɣ une petite blague. Une petite blague, tagi daɣen teḍra, tagi daɣen ad teḍsem. Ma kra ḍsen, ma kra tettru. Tfehmem-iyi-d, c'est pas interdit, 45 ans. Maɛlic. D yiwen yettɛic deg Fransa. Yettɛic deg Fransa, après, bon, yesɛa tameṭṭut dagi, la plupart zik, imawlan-nneɣ merra yettɛicen dagi di Fransa, sɛan akk lxalat, yiwet deg tmurt, yiwet dagini. Après, netta yeẓra amek i tga tin dagi, yeẓra amek i tga tin n tmurt. Iruḥ ar tmurt, igwi-yas snat leḥwayeǧ. Igwi-yas à la mode, igwi-yas les soutiens, igwi-yas un string. Yewweḍ ar din, ini-as a tameṭṭut, ini-as iḍ-agi, ini-as ad m-d-serseɣ yiwet la surprise f ṭṭabla deg texxamt, ini-as, rset-tent-id, xdem-iyi-d le plaisir. Ini-as d'accord. Atan ad txemmem taqendurt, neɣ ṣṣebbaḍ, neɣ tibeḥremt, neɣ d acu. Kan tekcem ar texxamt, kan twala-tent. Twala-tent, ini-as, ya Rebbi, ini-as tura wagi, nniɣ-as awi-yasen-d ibuniyen i warraw-is, yuɣ-asen tura tibiriyin. D acu i texdem? Truḥ terfed les soutiens, tegzem-itent, texdem-as akka lastik, tesṭeɛ-asent i Sṭaɛsen i warrac-nni yiwet tsutyant akka deg, rran-as i tayeḍ tasutyant, texdem-as akka lastik, tenna-yas ruḥ tura, ma iwet-iken usemmiḍ deg umeẓẓuɣ, maɛlic, ma deg akken kan, ur meẓẓuɣ deg uqerruy. Umbeɛd ata yekcem ar daxel, yekcem ar tmeṭṭut-nni, yenna-yas amek? Tenna-yas d acu amek? Yenna-yas amek d surprise-nni m-d-ǧǧiɣ akken? Ah, tenna-yas mačči d čapuni-nni n dderya-k, tenna-yas wellah ma ṣṣarent akk ya taqerruyt-is. Tenna-yas mi d acu tella lḥaǧa feqɛeɣ fell-ak, tenna-yas d acu? Tenna-yas ur yi-txedmeḍ surprise, nekk ad xedmeɣ surprise i teccuyt. Yenna-yas amek? Yenna-yas d acu tura d lxiḍ-nni d-tewwiḍ akken akka, yenna-yas lhar xedmeɣ d aqeffal i tseksut, d astring i txedmeḍ d aqeffal i tseksut. on n'était pas prêt. Surtout leḥwayeǧ akkit, et cetera, on n'était pas prêt. Walu, walu, walu. Tfehmem-iyi-d. Et donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ deg wannect-agi-nni? I ɣ-id-iterwin, nekkni, c'était la parabole. Tekcem-d la parabole ar tmurt, tediterwi-yaɣ akkit. D acu i ɣ-d-tewwi la parabole-nni? C'est vrai, neṭṭalay les informations, neṭṭalay d acu i yellan deg l'étranger. Tella yiwet nniḍen daɣen, ad tt-id-ḥkuɣ après. Donc, nniɣ-awen d acu i ɣ-d-tewwi la télé-nni, la parabole-nni, ma trumarkim ar ass-a, ar ass-agi-nni. C'est vrai, nekcem, acu agi? Ini-ak, tu es en avance sur ton époque. Tu es en avance. Ya, cwiṭ. D netta i yellan en avance. Mačči d nekki. D netta. Donc nɛawed, donc nɛawed, d acu i ɣ-d-tewwi? Tewwi-yaɣ-d ḥaca lmaḍerra. Yiwet, ur t-yufi ara. Yiwet ɣef lḥeqq-is, ur yufi ara exactement. Ur yufi ara lḥeqq-is. Donc, nniɣ-awen-d, d acu d-newwi deg la parabole-nni? Newwi-d ḥaca ayen n diri. D acu i d-newwi? Newwi-d les gels, newwi-d les Nike, newwi-d appareil, la téléphone dernier modèle, akkit, et cetera. Mais lḥaǧa, la culture, neɣ le développement, wagi ur t-id-newwi ara. C'est pour ça, i mi ara neṭṭalay, nekkini asmi lliɣ di tmurt, ad wen-d-iniɣ en toute franchise, asmi lliɣ di tmurt, nekkini walaɣ, amek i s-qqaren, walaɣ la Viennetta. La Viennetta, waouh, c'est une glace, d afelleq et tout, rɣiɣ fell-as. Wwḍeɣ-d ar Fransa, nniɣ-as i Lmajid Rabḥi, tiɛna Rebbi tt-id-yewwin ar Fransa, spasiɣ daɣen bonjour i Wnisa. Il y avait même des inconvénients, gma. Donc, oui, An-Naṣer, justement. Ar din i d-tedduɣ, justement, f les inconvénients. Donc, tu vois, mec ara wen-ttrépondiɣ, yettruḥ-iyi ufac i d-heddreɣ akkenni. La réalité, tu vois. Donc, c'est pour ça que ilaq ad ttreḥṣeɣ, mec ara concentrer f l'histoire, ad qqimeɣ deg l'histoire-nni kan. Donc, ur cfiɣ ara anda d-wwḍeɣ akkenni. Bon, maɛlic. Donc, d acu i wen-d-nniɣ tura nekki? Acu i wen-d-nniɣ? Nɛawed newwi-d ḥaca le mauvais côté, amek i s-qqaren, deg la parabole-nni. Donc, ayen yeɛnan merra le développement de la société et tout ça. Donc, la Viennetta. Merci beaucoup a Karima Ayt Brahim. La Viennetta. Lḥqeɣ-d ar deg Fransa, serseɣ-d aḍar-iw, nniɣ-as a Lmajid, lɛani-k, awi-yi, awi-yi anda ara d-ččeɣ la Viennetta. Nekk nwiɣ d acu-tt. Ziɣen d la glace. Mais ad wen-d-iniɣ la vérité, d lɛali-tt. Mais d acu i neṭṭal? Ur wteɣ ara nekkini amek ara ḥefḍeɣ anida, amek ara ḥefḍeɣ, par exemple, i k-iheddren tafransist neɣ kra. D'ailleurs, la preuve, lɛibad mi ara d-awḍen ar Fransa, tellement d akan n way gar-asen, la lɛibad ar ass-agi ma ssnen ad heddren tafransist. Ur d-heddreɣ ara f Leqbayel. Heddreɣ-d f Lezzayer merra neɣ l'étranger merra. Voilà. Justement, Noir, Noir, tenna-k c'est pareil pour l'internet. Et justement, bɣiɣ ad kecmeɣ daɣen après les réseaux sociaux. Dagi ara d-awḍeɣ justement anida la société-nneɣ texṣer mliḥ mliḥ parce que nekcem-itt deg inebran. Inebran, ar din i d-teddu. Et donc, nniɣ-awen-d, d acu i d-newwi? Newwi-d ḥaca ayen n diri i d-newwi di la parabole-nni. Nettwali d acu i yellan deg Fransa. D'ailleurs, yella yiwen ur d-qqareɣ ara isem-is, anida iruḥ-d ar Fransa, iruḥ, malheureusement, meskin ameddakel-ines yesɛa lqahwa deg Barbès. Ṭṭerk deg uḍar dinna, nni-as, yefk-id lqahwa, qqimeɣ deg berra, atan nezha. Iṭṭalay kan yufa Barbès, llan iberkanen, llan ihendiyen, llan iɛraben, mi arumi ur t-yettwali ara. Iṭṭalay, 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 kan iruḥ-d win yessava. Ana-as, awah, nni-as mačči d Fransa-nni la télé. Parce que tella Fransa la télé, tella Fransa la réalité. Fransa la télé, ttqelliben-d ḥaca les mannequins, akken i ttɛeddayen. Donc Fransa-nni nniḍen, diri. Ce qui veut dire, tellement aṭas les cultures i d-ikecmen ar Fransa, Fransa truḥ-as la culture-ines. Donc, ad nehder ar Fransa, ad nuɣal tura ar tmurt, ad nuɣal, ad nuɣal arma d anda i ɣ-truḥ nekni. Asmi ɣ-d-ikcem uparabole, nniɣ-awen-d, llan les films-nni la 6. Les films-nni, c'est des films érotiques. Les films-nni wwin-d lmeḍra tameqqrant. Imagine, lɛebd i yellan confiné deg uxxam, du jour au lendemain ad iẓer leḥwayeǧ-nni. Tellement nebɣa aparabole, tellement nebɣa ad nezzeh lfilmat n Fransa, ad nẓer amek i tettwaxdem Fransa, amek i tettwaxdem le monde, Lkanada, Marikan, akk, et cetera. Les filmat zik-nni, deg ssinima, nettruḥ d acu lfilmat i ɣ-ttawin, ttawin-aɣ-d n'importe quoi. Mais akken i nettruḥ kun nettnezzih. Mais tura, ikcem-aɣ-d ssinima axxam. Yerna ssinima ur nezmir ara ad nkunṭruli, parce que ssinima-nni, par exemple, deg Uqbu neɣ anida, ttkupiyen, anda yella lḥaǧa akken ad kupin, bac ur d-yettbin ara lḥaǧa-nni. Sauf dinna deg la télé, y a rien à couper. Y a rien. Tfehmem-iyi? Ce qui veut dire, nella dans un confinement, dans un pays de conservateurs, wwin-aɣ-d aparabole. Tagini terwi la société-nneɣ. À partir de là. Ad wen-d-fkeɣ daɣen un autre phénomène qui daɣen, l'université. Acu ffeɣ ad tettuɣ. J'ai dit, avec les avantages qu'on a appris la langue française. Même tinna, c'était pas, mi neḥfeḍ la langue française parce que on espère tous ad nruḥ ar Fransa. C'est pour ça i nehder i warraw-nneɣ. Donc, ad wen-d-hedreɣ, par exemple, ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut i wen-d-nniɣ zgelin. Nniɣ-awen-d asmi d-tlul tkunfini, deg 6 snin, armi d asmi tewweḍ ar l'université, tkunfini. Asmi telḥeq ar l'université. Donc, ad nuɣal ciṭuḥ ar deffir, ad d-nini belli ataya, irgazen ad tɣer yelli-s, kksen lawla, ad taweḍ arma terbeḥ lbak, ur tt-ittceyyiɛ ara ad tɣer deg Bgayet neɣ deg Alger neɣ anda nniḍen. Et pourtant, Bgayet après juste à côté. Et ben, ur tt-ttceyyiɛen ad ɣrent. Acuɣer ur tent-ttceyyiɛen ara? Ur tent-ttceyyiɛen ara parce que tout simplement, ttaggaden. Deg wasmi llant confinent deg uxxam, a tura asent-tserrḥeḍ ad ruḥent anda nniḍen, à la fac neɣ kra. Terwi, terwi mliḥ mliḥ. Donc ur tent-ttaǧǧan ara. D acu i yeǧǧan, exactement, c'est zik M6, voilà, d tinna. Donc, d acu i yeǧǧan, par exemple, Leqbayel-nneɣ ttceyyiɛen yessi-tsent ad ɣrent deg les universités? Anida? Ad wen-d-iniɣ anida. Parce que tecfam la photo-nni wen-d-sekneɣ akken tlata lɛibad, yiwen as-yeqqar i mmi-s, ɣer kan ad k-d-fkeɣ tous les moyens, ffeɣ-d kan d ṭṭbib. Yiwen as-yini xdem ayen i k-yeɛǧeb, yiwen as-yini ur tetteffɣeḍ ara. Et justement, tagi. Llan tlata yergazen neɣ imawlan n dderya-nni, teqcicin, yebɣa ad d-iniɣ tiqcicin en particulier, anida yiwen ini-as i yelli, ssneɣ amek i tt-rebbaɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad truḥ anda tebɣa. Parce que je sais ce que j'ai élevé. Wis sin-nni, as-yini a yelli d kemm i yebɣan, tebɣiḍ ad tkemmleḍ, kemmel, ur tebɣiḍ ara, ha-t-a. Parce que win yella raisonnable. Acuɣer? Umbeɛd le troisième, as-yini, jamais ad truḥeḍ, ad teqqimeḍ dagini, xaṭi anda ara truḥeḍ akka, d acu ay txedmeḍ din akk, et cetera. Donc, ur tt-ittaǧǧa ara ad truḥ. Umbeɛd, une certaine période, anida tameṭṭut teffeɣ-d d taṭbibt, tameṭṭut teffeɣ-d d tacixet, tameṭṭut teffeɣ-d d tajenyurt. Et donc, ma tecfam, deg lweqt-nni, s kra n tcixet i yesɣarayen tejweǧ. Dans les années 80, 85, 90 et tout ça. S kra n tmeṭṭut i d-yeffɣen d tacixet tejweǧ. Mbeɛd ttwalin merra imawlan belli ataya yessi-s, tameṭṭut i ixeddmen, tejweǧ rapide. D acu, amek i yeqqar? Très off. Ouais. D acu ixedmen? Ini-as ad as-d-tawi iṣurdiyen i yimawlan-is, txeddem d taṭbibt. Umbeɛd, la plupart, lɛibad-nni yellan akken conservateur, d acu ixedmen? Nnan-as, ah, ziɣ-nni, yelli ad teffeɣ d taṭbibt, tezmer ad yi-tdawi, au lieu ad ruḥeɣ ad xellṣeɣ ṭṭbib-nni, ad xellṣeɣ, imagine d yelli terna teḥrec, terna teɣra, ajud nekkini daɣen ad tt-ceyyɛeɣ, ad truḥ bac ad tɣer, ad teffeɣ d taṭbibt, ur nekk ad tettṣwani deg uxxam. Ha-t-an, à partir de là, i kkumaṣin Leqbayel-nneɣ, ur d-heddreɣ ara ɣef tidak nniḍen, heddreɣ ɣef Leqbayel, parce que aql-i Leqbayel. À partir de là, i ttceyyiɛen imawlan yessi-tsent ad ɣrent di l'université. Umbeɛd, il y a un autre cas daɣen, anida daɣen la plupart n lxalat neɣ irgazen ur ẓrin ara, c'est que taqcict, amek i tella deg uqerruy-is? Tella yiwet deg uqerruy-is, trois choses, trois choses i yellan. Ad s-tini, tura ad ɣreɣ arma fukeɣ. Umbeɛd ad fakkeɣ leqraya, ur ttafeɣ ara lxedma, ad qqimeɣ deg uxxam. Confiné. La deuxième, ad s-tini, ad ɣreɣ arma fukeɣ, ad d-yaweḍ wergaz, ad zewǧeɣ, ad k-yini, lxedma ulac, ad teqqimeḍ deg uxxam, ad tṛebbiḍ dderya. Troisième cas, anida ad ɣreɣ, izmer ad teffeɣ d taṭbibt, izmer ad teffeɣ argaz ay yi-ɛawnen, neɣ ay yamen, neɣ kra, ad nexdem lwaḥid. Exactement, Treize, il n'y a aucune sensibilisation sur ce sujet. C'est exactement ce que je dis, la perversité croissante de notre jeunesse. C'est possible de dire, nettruḥ anda nettruḥ. Et donc, tameṭṭut-nni yellan akken tlata. Même irgazen ma tṛumarkim daɣen-nni, tameṭṭut, yelli-s ur tt-yettak ara ad truḥ à l'université ad tɣer. Acuɣer? Parce que tout simplement, ad s-yini, tura ad xellṣeɣ fell-as transport, ad xellṣeɣ fell-as les études, ad xellṣeɣ fell-as tiktubin, istilwan, et cetera. Azekka ad iruḥ ad tt-yaɣ yiwen, ad s-yini ad teqqimeḍ deg uxxam. Ça veut dire d lexsara pour rien. Donc, ad s-yini a yelli, tessneḍ ad teɣreḍ, mais ad teqqimeḍ deg uxxam. Tagi teẓramt, teẓramt tgini. Donc, non, il faut savoir, d'ailleurs, si c'est pas interdit au-delà de 45 ans, comme tu sais, tout est tabou chez nous. Fella qui connaît comment décomplexer notre société avec l'humour. Nous, on a abandonné, À un moment donné, au moment où on a besoin de plus de sociologues que celui-ci. Oui, Tamila, justement, c'est ce que j'essaie de faire, parce que llan kra ur bɣin ara ad nehder ɣef annect-agi, mais je suis obligé ad hedreɣ ɣef annect-agi, acuɣer? Parce que c'est un devoir. Kul yiwen izmer i lḥaǧa, kul yiwen acu yexdem. Yiwen yenna-yak, nesɛa la crise uyefki, acuɣer ur d-thedder, régler qbel la crise uyefki, umbeɛd kul yiwen kan izmer i lḥaǧa. Yiwen izmer ad irégler la crise uyefki, yiwen izmer ad irégler la crise n lqahwa, yiwen izmer ad la crise de la sexualité, eh ben, kan izmer i la sociologie, eh ben, on règle problème sociologie. Win i izemren i uyefki, ruḥ ad irégler i uyefki. C'est pas un reproche, c'est pas un jugement. Maɛlic, yefka-d une idée, faut qu'on accepte les idées-ines. Tfehmem-iyi-d? Mais juste qu'on nous impose pas. C'est pas parce que yenna-d lḥaǧa que yesɛa lḥeqq. Nekkni daɣen nenna-d leḥwayeǧ, nezmer ad nesɛa lḥeqq, nezmer ur nesɛi ara lḥeqq. Ad nuɣal ar tmeṭṭut-nni. Donc, tagi d tameṭṭut-nni tamenzut. Donc, argaz-nni ad s-yini, nekkini ur ttṣerrifeɣ ara, ur ttinvestiɣ ara iṣurdiyen f yelli, azekka ad truḥ ad tejweǧ, ad teqqim deg uxxam. Donc, ça sert à rien. Ccɣel lxalat-nni, par exemple, i yesɛeddan akken le permis, c'est les premières i yettenhiren akk, et cetera. Ad tesɛeddi le permis, ad taweḍ axxam n urgaz-is, ils sont pauvres, neɣ ur sɛin ara ṭumubil, le permis-nni texṣer-it pour rien. Lweqt-nni 300 000 neɣ acḥal i s-yesɛeddayen le permis. Donc, texṣer-it. Ccɣel ma kan, c'est un gaspillage d'argent. Donc, imawlan-nni-nsen ur ɣrin ara ciṭuḥ, neɣ ur fhimen ara mliḥ, ad s-inin nekk ur ttceyyiɛeɣ ara yelli, sous prétexte que yezmer lḥal ad tt-yaɣ yiwen ur txeddem ara. Alors que ur yeẓri ara belli azekka yezmer lḥal ad tezweǧ, d taṭbibt, ad tezweǧ, tebra, ad d-tuɣal axxam n baba-s. Et donc, iṣurdiyen ad d-awi akken ad s-nettelḥaq i baba-s. Tagini ur ẓerren ara. Mais donc, acu i ẓerren kan, ẓerren yiwet lḥaǧa, c'est tout simplement anida ur ttṣerrifeɣ ara fell-as. Tagi, c'est le premier cas. Le deuxième cas, anida baba-s, par exemple, ad s-yefk la liberté i yelli-s. Ad s-yini a baba-s, tini ad tẓer la situation familiale-ines. Ad s-yini, écoute, a baba, ẓriɣ ur tesɛiḍ ara, donc, même nekk, wissen ahat anwa i d-iṣeḥḥan, wissen akka, ur ttruḥuɣ ara. Donc tameṭṭut-nni, taqcict-nni, tɛawen baba-s en quelque sorte, teqqim deg uxxam. Teqqim tis tlata-nni, nnan-d ur nhedder ara ɣef teqcicin n diri, mais obligé ilaq ad nseddu. Donc, il y a la troisième catégorie n teqcicin ara iruḥen ar l'université. Ad s-tini, deg wasmi d-luleɣ nekkini, je suis confinée. Tura, Ṛebbi sebḥanu iferreǧ-d Ṛebbi fell-i, aql-i ruḥeɣ-d à l'université, ad profitiɣ. Dans quel sens ad profitiɣ? Ad tissin lɛibad, ad tissin les cultures nniḍen, ad truḥ ad tvoyaji, même ur sent-tenni ara i yimawlan-is, mais juste bac ad tissin, parce qu'elle est curieuse, parce que ad tẓer d acu d ddunit, ad tẓer d acu d les sociétés, d acu d les cultures, d acu d ayen, ad tẓer kullec. Donc, ad tprofiti. Ad s-tini, sɛiɣ 3 ans neɣ 4 ans dagi deg l'université, ad tfak l'université-agi, ad uɣaleɣ axxam, coincée deg uxxam. Donc, elle va profiter au maximum. Et donc, nekki hedreɣ-d anida elle va profiter au maximum dans le sens positif. Après, le sens négatif, ur keččmeɣ ara deg-s, ur zmireɣ ad jujiɣ lɛebd. Donc, celui qui pense que ne pas investir sur sa fille, c'est un homme des cavernes, et on doit... Oui, Jamal, exactement. Donc, akken i ɣ-tt-ssekren akken imawlan-nneɣ, normalement daɣen nekkni daɣen ad nesker imawlan-nneɣ. Mais tagi ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Acuɣer a Jamal tagini, comme tefkiḍ-d un très, très bon exemple. Ad d-uɣaleɣ anida i llan inebran, anida, par exemple, argaz neɣ tameṭṭut, ad s-tiniḍ d acu i tzemreḍ ad s-txedmeḍ i warraw-ik. Ad k-yini zemreɣ ad mmteɣ fell-asen. Asmi ara d-iḥḍer inebran, kul yiwen ad iṭṭalay lmunfiɛa-s, dderya-nni ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna deg-sen. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc c'est ça, au fait, ayen ara d-yini yiwen d wayen ara yexdem, ce sont deux choses différentes. Voilà. Et donc, ad nuɣal tura ar tlata-nni, je gagne aussi une femme active et moins risqué d'être plus tard une femme battue. Ça dépend. Ssneɣ lxalat i yellan très, très intellectuelles, et cetera, mais ttwawatent. Ça dépend. Qqareɣ-awent, mazal ur tent-id-ɛawdeɣ ara da. Qqareɣ-awent, ça dépend d ayen i s-ten-tefkam i warraw-nwen asmi ten-tṛebbam. Ma tṛebbam-ten, par exemple, bien, teqqarem-asen, je suis fier de toi, steɛṛfeɣ yelli, a mmi, et cetera, ad d-kkren akken. Mais ma d agla ttwaḥeqren deg wasmi llan d imecṭaḥ, akken yebɣu iɣer yiwen, toujours yesɛa deg uqerruy-is tinna anida yettwaḥqer, yettwaḥqer, yettwaḥqer. Tfehmem-iyi-d? Donc, c'est pas une question, par exemple, teɣra ur tettwawat ara. Llant ɣrant, llant c'est des juges, llant c'est des avocats, ttwawatent. Mais tu ne peux pas imaginer. D tapulist, tapulist tettwawat. Tfehmeḍ-iyi-d? Pourtant, ɛad aql-aten la police i llant. Donc, acu i d-nniɣ? Tura nsiɣ-d ikka problème-agi-nni merra, ikka-yaɣ-d les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux. Asmi, donc, nenna-d la parabole. Kecmen-aɣ-d les films-nni n diri, anida nṣufeǧ. Umbeɛd yewweḍ-aɣ-d Facebook. Facebook anida ara tafeḍ, zik-nni tella la communication deg uxxam, tuɣal il n'y a plus de communication parce que ttemceyyaɛen ḥaca les SMS, kul yiwen iṭṭaɛ deg le portable-ines. Donc, nuɣal on communique plus. Donc, d acu i yeḍran? Ad tafeḍ argaz d tmeṭṭut ur ttemsefhamen ara, nehder-d yakan tikkelt iɛeddan sur les trois critères. Donc, nenna-d la communication deg le couple, nenna-d les enfants, dderya deg le couple, nenna-d la troisième des choses, la sexualité. Donc, ma d agella, ulac la communication, i t-iremplasin d les réseaux sociaux. Ad tafeḍ merra, par exemple, ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Argaz i yennuɣen d tmeṭṭut-is. Argaz-nni ur ilaq ara ad iruḥ ar wergaz nniḍen, ad s-yini, atan tmeṭṭut-iw d acu i texdem, acu ara xedmeɣ. Argaz-nni direct ad s-yini, bru-yas, kečč d argaz, akkit, et cetera. Argaz ma yesɛa problème d tmeṭṭut-is, ad iruḥ ad iẓer tameṭṭut. Tameṭṭut ad s-yini, leɛnaya-m, tameṭṭut ma ad d-iniɣ weltma-s, xalti-s, et cetera. Parce que tameṭṭut-is d tameṭṭut. Donc ad iẓer tameṭṭut nniḍen, d tameṭṭut i yeẓran amek i tettxemmim tmeṭṭut bac ad s-tefk la réponse. D acu i daɣen i d-isqeṣren daɣen lxalat? Mec ara sɛunt un problème, ad ruḥent ar lxalat, ad s-tini, atan argaz-iw i yexdem, i yexdem. Acu ara s-d-tini tmeṭṭut ɛni? Aya ḍegger-it, aya xdem-as akka. Ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, tagi d ayen nekk i walaɣ nekk s tiṭ-iw. Lliɣ deg yiwen wemkan, anida, c'est une association au fait. Truḥ-d yiwet, nettat d wergaz-is llan très bien. Asmi yemmut, asmi temmut yemma-s deg wergaz-nni, il a eu un choc, yexṣer cwiya. D acu i yexdem? Iruḥ yettfeqeɛ fell-as, yettɛeggiḍ fell-as, akkit, et cetera, tfehmeḍ-iyi-d. Donc, amek i yexdem? Iruḥ, amek i s-qqaren, truḥ-d l'association-nni. Tenna-yas, oui, tenna-yas, twalaḍ, amek i s-qqaren, argaz-iw yettɛeggiḍ fell-i, irfed-d afus-is fell-i, akkit, et cetera. Lxalat-nni merra i yellan dinna, merra nnant-as merra, bru-yas, ruḥ ḍegger-it, ad tesɛuḍ axxam weḥd-m dagi di Fransa, ad tesɛuḍ wihin, ad tesɛuḍ wagi, les allocations, la CAF, wihin i m-d-ittak akka, ad tiliḍ libre, yiwen mi qqaren da truḥ, nni nulle part. Bɣiɣ ṭṭaliɣ akken, nniɣ-as, ya Rebbi, nniɣ-as, yeɛni tura wamek? Ǧǧiɣ-tt armi d-teffeɣ, tebɛeɣ-tt ar berra, nniɣ-as, a madame, nniɣ-as, ad m-poser juste une question. Argaz-im akka i yella zik? Tenna-k non, tenna-k d lɛali-t. Nniɣ-as, acu i yeḍran? Tenna-k deg wasmi temmut yemma-s. Nniɣ-as, ihi ruḥ, awi-yas-d la famille-is, neɣ awi-yas-d lbeɛḍ i t-yessnen, hedret, xaṭer ma yella zik d lɛali-t, ass-agi-nni, c'est juste une période. Ur ttaɣ ara awal i tidak yenna. Azekka ma yella tebriḍ i wergaz-im, d acu ara tafeḍ azekka? Tameṭṭut i ijewǧen, tameṭṭut i yesɛan dderya, acu i tebɣiḍ ad tafeḍ azekka? Anwa ara kem-iqeblen, ad kem-iqbel i kemmi, neɣ ad txemmeḍ qbel i warraw-im? Donc, d annect-agi-nni i d aproblème. Argaz mi yesɛa problème d tmeṭṭut-is, ur iruḥ ara ar wergaz ad s-yini atan tameṭṭut-iw akka. Parce que argaz ad s-yini bru-yas. Tameṭṭut ma tesɛa problème d wergaz-is, tettruḥ ar tmeṭṭut, tameṭṭut ad s-tini, ah, ḍegger-it, ruḥ ad d-tafeḍ xir. Voilà. Donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ nekni, l'internet d le Facebook-agi-nni sxeṣren-aɣ mliḥ mliḥ. Ad tafeḍ argaz daxel deg uxxam, ad tafeḍ yeqqim f ufutay, tameṭṭut-is teqqim deg lkuṭi nniḍen, ad tafeḍ tettčačay d rebɛa teqcicin neɣ lxalat, ad tafeḍ tameṭṭut-nni, ad tafeḍ tettčačay d rebɛa deg yergazen akk, et cetera. Dagini i ɣ-truḥ. Parce que atan ṭṭal kunwi yakan, kunwi. Imi ara teffɣem ar berra, ad tettum, par exemple, portefeuille d portable. Aportefeuille, as-tiniḍ, ah, tura maɛlic. Mais aportable, d lehlak. D lehlak ameqqran. Aportable, ur ilaq ara ad t-nettu. Ad nruḥ ar lxedma, amek i s-qqaren, ad nesɛu retard, nettu aportable, eh ben, ad nuɣal, je m'en fous deg retard, ruḥ ad d-awiɣ aportable. Yuɣal yeṭɛa. Et donc, le portable yuɣal, c'est une vie privée. D acu yellan daxel uportable-nni? Tella l'internet. D acu yellan l'internet? Yella Facebook. I Facebook-nni llan leḥbab. Hata anisi i ɣ-d-yekka le problème-nneɣ a wladi. Donc voilà, donc cukkeɣ fkiɣ-awen-d la totalité. Donc, bac ad nuɣal kan, طريق les lignes sales, c'est l'avant-famille. Oui, c'est sûr et certain, mais xaṭi, xaṭi a Ǧamal, ad k-tefhem acuɣer. Ǧamal, quand, par exemple, yili problème gar wergaz d tmeṭṭut, argaz-nni, même ad yili d nnbi, neɣ ad yili d l'abbé Pierre, neɣ ẓriɣ anwa yili, tameṭṭut jamais as-tefka lḥeqq. Argaz, même yeẓra tameṭṭut-is tesɛa lḥeqq, jamais as-yefka lḥeqq. Acuɣer? Parce que il y a un conflit gar-asen. Kul yiwen yekkat amek i yesɛan lḥeqq fayeḍ. C'est pour ça, mec ara commencen lehdur, ad tafeḍ argaz-nni ad yettɛeggiḍ, tameṭṭut-nni ad tɛeggeḍ, umbeɛd argaz-nni ad iɛeggeḍ encore plus, tameṭṭut-nni ad tɛeggeḍ encore plus, kan, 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 arma slan d lǧiran, lǧiran ad d-rren la police. Tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire, au fait, même Même d Ṛebbi sebḥanu d wa thedreḍ, tɣelṭeḍ. Acuɣer? Parce que dans un conflit, daxel, amek i s-qqaren, dans une société, dans une famille, anida kul yiwen ikkat ad yesɛu lḥeqq. C'est pour ça i qqaren ilaq une tierce personne. C'est pour ça i yegga d-ikcem yiwen gar-asen. Zik-nni ma tecfam nekni, d acu i nesɛa? Nekni ma nesɛa les problèmes, par exemple, de famille, nettruḥ ar ccwayex n taddart. Neɣ nettruḥ ar ccix, ccix i iferrun akka tilufa akk, et cetera. I tura, yella wara k-iferrun l'affaire, la famille? Non. Ma yeddisidi-d yiwen ad ibru, dayen yeddisidi-d. Ur tezmireḍ ad s-tekkseḍ akk uqerruy-is akk. Est-ce que yesɛa lḥeqq? Est-ce que ur yesɛi lḥeqq? Ur neẓri ara. Donc, a wladi, nger-d lhemm ar ixxamen-nneɣ, ur neẓri ara même pas, ur ɣ-d-fkin ara même pas le mode d'emploi. Donc, ad uɣaleɣ tura ar les conservateurs-nni, nekkini, je reproche quelque chose à les conservateurs, je reproche aussi aux intellectuels. Parce que il y a aucun des deux ma xedmen lxedma-nsen bac ad ɣ-d-inin i plus tard ha-t-an d acu ara yeḍrun. Nnan-as i yiwen urgaz meskin, imir i d-iḥḍer akkit, tanemmirt a Karim. Imir i d-iḥḍer, ggaren-d akk les paraboles, après le parti le FFS, le parti le RCD, et cetera. Nnan-as i yiwen ad tekkat deg parabole, ini-as aḥeqq a Bassa, kecmeɣ kan le FFS. Inwa parabole-agi d aparti, tellement lɣaci merra ttkotiziyen bac ad d-gren parabole ar ixxamen-nsen. Inwa meskin d aparti politique. Ini-as xaṭer la din ttekkiɣ le FFS nekki, ini-as ur zmireɣ ad kecmeɣ s les partis. Et ben, à un certain moment, aparabole yuɣal c'est un parti politique, hein. Nuɣal nesɛa des personnalités di tmurt, anida wid i yessukipiyen, yuɣal lukan ad d-irceḥ iman-is d lmir, ad nvoṭi fell-as. Iger-aɣ-d aparabole, axaṭer. Iger-aɣ-d aparabole, TF1, akkit, et cetera. La 6, akkit, et cetera. Voilà, a wladi. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen kan iḍ-agi. Donc, imi wen-d-nniɣ, ass-agi-nni ad nehder f la sexualité, acuɣer? Parce que ur nehdir ara f la sexualité. En aucun moment nehdir ara fell-as. Mais d acu, je voulais casser le tabou-nni. Anida, zik-nni, ad wen-d-xedmeɣ n'importe quel titre, aṭas i d-yettruḥun keččmen-d. Mais mi ara d-hedreɣ juste la sexualité, yiwen ma keččem-d. Ini-d daɣen un sujet, anda i d-nniɣ daɣen, l'adultère. Est-ce que nezmer ad nsemmeḥ l'adultère? L'adultère d acu-t? Argaz ay ixedɛen tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ay ixedɛen argaz-is. C'est un sujet vraiment très, très difficile, parce que la plupart, i wen-d-nniɣ, lɛibad di tmurt, aṭas i ikecmen deg le système-agi-nni. Umbeɛd tameṭṭut, par exemple, ad teṭṭef argaz-is ixdem lḥaǧa, comment elle va réagir? Ttxemmem direct, inebran. Ulac lehdur, ulac walu, inebran. Argaz ad iṭṭef tameṭṭut-is, inebran. Neɣ ad tt-ineɣ, neɣ je ne sais pas quoi. Et donc, on n'est pas prêt bac ad njiri ce genre de situation. D acu i yuɛren? Détruit toute une génération. Exactement, a Ǧamal. D ayen i s-nniɣ, nniɣ-as asmi d-nger aparabole ar tmurt, dinna i n-détruit la Kabylie. Parce que yeḍra-d beaucoup de choses entre famille, et cetera. Donc, din i ncufeǧ, à partir du moment i d-gren aparabole ar tmurt i ncufeǧ. Donc, nniɣ-awen-d l'adultère, ur d-heddreɣ ara aṭas fell-as. Ma tebɣam ad nexdem un sujet spécial i wannect-agi, parce que c'est quelque chose de vraiment difficile, parce que d tin iwumi qqaren l'adultère, win i yettwaxedɛen deg le couple-nni, par exemple, argaz-nni yeffeɣ d tmeṭṭut, tameṭṭut-nni, d win iwumi qqaren le choc psychologique. Le choc psychologique, ce qui veut dire, ad s-iqqim lḥayat-is kamel uqerruy-is. C'est possible, nniɣ tikkelt iɛeddan, argaz ma txedɛ-it tmeṭṭut, tameṭṭut i d wara yezweǧ la deuxième, ad s-yessekreh lḥayat-is. Tameṭṭut ara yexdeɛ wergaz-is, asmi ara tɛawed zzwaǧ, ad tessekreh lḥayat-is i wergaz-is. Ce qui veut dire, c'est quelque chose ur nettruḥ ara. Hedreɣ-awen-d f la violence psychologique et la violence physique. Tagini, nniɣ-awen-d ad tt-nexdem, mais semḥet-iyi, axaṭer des fois wen-d-iniɣ ad tt-nexdem, après ur tt-nxeddem ara. Acuɣer? Parce que il suffit ad d-ihder, ad d-iɣer yiwen i d-ini ɛni thedreḍ f annect-agini, voilà. D'ailleurs, entre parenthèses, tikkelt iɛeddan, mi wen-d-hedreɣ akkenni f la sexualité gar wergaz d tmeṭṭut. Nniɣ-awen-d anida argaz ad yawi lḥeqq-is, tameṭṭut tettɣima kan akken kan ur tettawi ara lḥeqq-is. Iba, ad wen-d-iniɣ, ceyyɛen-iyi-d waḥed une cinquantaine de messages i yi-d-ceyyɛen, nnan-d: "Merci, monsieur Ferkal, merci, merci, merci." Nnan-d: "Tṣubiḍ ɣer le couple-nneɣ, ça fait des années i nenwa ad nǧehed." Nniɣ-ak finalement, ziɣ ur nǧehd ara. Ini-ak merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ini-ak il y a pas beaucoup am keččini, par exemple, i ɣ-d-iheddren f leḥwayeǧ am tigini, malgré aṭas ur yebɣin ara, et cetera. Ini-ak mais wallah ar tu nous as sauvé la vie. Ini-ak d'ailleurs, ini-ak asmi nettnezzih la vidéo-nni-inek, Ini-k, ak-d-iniɣ, wallah. Ini-k, nekki découvriɣ-k-id il y a à peu près waḥid, une semaine à peu près. Ini-k, ɣriɣ-d swaswa f la vidéo-nni fi txedmeḍ akkenni. Ini-d, teɛreḍ ad ttnezziheɣ. Ini-k, ad nezheɣ kan ṭṭalleɣ tameṭṭut-iw. Ad nezheɣ kan ṭṭalleɣ. Ad nezheɣ kan ṭṭalleɣ. Ini-k, après, nniɣ-as, tu crois, yeɛni, vraiment, ça existe wagi? Ini-k, tameṭṭut-iw teṭṭal-it, tenna-d, wallah, ma tenniḍ-as iḥḍer-aɣ i uxxam. Iḥḍer d acu yellan deg uxxam-nneɣ. Ixdem akken, ini-as acuɣer? Ini-as exactement i teḍra, ini-as ça veut dire nekki ur xeddmeɣ ara lxedma wagi. Tenna-yas non. Ini-as acuɣer i d-yeḍra? Tenna-yas atan yenna-yak-t-id yakan. Yenna-yak-d ma yella tenniḍ-as, ma yella terra tameṭṭut tenna-yas i wergaz-is ataya ur wwiɣ ara lḥeqq-iw, a s-yini ɛass-ik yella wanda ara truḥeḍ, anda i truḥeḍ. Tenna-yas c'est pour ça kan susmeɣ. Ini-k wallah a monsieur Ferkal, a Mass, akka i d-iqqar, a Mass Ferkal. Yenna-d wallah, yenna-d wallah, yenna-d ar 5 snin-agi nɛac lwaḥid. Ini-k ar ɣur-i, ar nwiɣ d lefḥel. Ini-k finalement c'est pas le cas. Ini-k je te remercie beaucoup, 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 beaucoup. Ini-k parce que, ini-k peut-être tessauviḍ le couple-iw. Parce que ini-k j'ai discuté par la suite d tmeṭṭut-iw. C'est vrai, elle a beaucoup souffert. Ini-k même nekki tura, ini-k psychologiquement ça va pas. Ini-k parce que ini-k ccɣel am akken ḥeqreɣ tameṭṭut-iw. Ini-k parce que nekk ttawiɣ lḥeqq-iw, nettat ur tettawi ara lḥeqq-is. Ini-k voilà, monsieur Ferkal. Ini-k je te remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ini-k ayen i tuḥwaǧeḍ s wazekka, ini-k ruḥ-d ar ɣur-i, ini-k y a aucun problème. Ini-k ẓriɣ d-iniɣ, ini-k ḥeqq Rebbi. Ini-k ar tu m'as sauvé. Ini-k tu m'as sauvé moi, sauvé tameṭṭut-iw, sauvé arraw-iw. Ini-k parce que c'est vrai, ini-k il y avait beaucoup de tension deg uxxam. Donc, hata a wladi. Donc, la sexualité, ma yehder yiwen fell-as, c'est pas quelque chose de tabou. C'est pas quelque chose i f ara yeqqar yiwen, yeqqar ad thedrem argaz tameṭṭut. Non, non. Hedret f la sexualité, ma d agla ad d-tawi lfayda di la société. Ma d agla ad thedrem f la sexualité juste pour parler de la sexualité, ça sert à rien. Donc, awit-d des exemples, awit-d s taḍsa, s uqeṣṣer. Mais l'essentiel, c'est que il faut pas qu'ad yili le sujet-nni tabou. Parce que la société-nneɣ aṭas, aṭas ttwaxedmen ccɣel akka, ttwaxedmen. Zeɛma ur skeden ara gauche neɣ à droite. La société-nneɣ texṣer. En toute franchise texṣer. Imi ara teṭṭalayeḍ argaz ameqqran. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ la réponse i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan. Tagi ad wen-tt-id-fkeɣ. Qrib i tt-ttuɣ. Nniɣ-awen-d acuɣer argaz ameqqran yettaɣ toujours tameṭṭut tamecṭuḥt. Nniɣ-awen-d acuɣer tameṭṭut tamecṭuḥt ur tezweǧ ara, c'est rare anda ara tezweǧ d yiwen le même âge am nettat. Aṭas i s-iqqaren, parce que zik-nni argaz ixeddem, nhedder d le temps-nni imawlan-nneɣ, anida, par exemple, argaz ixeddem, asmi ara yeɣli d tameṭṭut ara t-irefden. Nniɣ-awen-d non, nniɣ-awen-d c'est sexuel. C'est sexuel. Acuɣer? Parce que tameṭṭut, à partir de quel âge i teḥbes la sexualité-ines? Mačči lxalat merra, mais 90% lxalat. Teḥbes à partir de 45, 47 ans. Argaz, yezmer ad ikemmel arma d 90 sna, mazal ad yettarew ariḍa. Ce qui veut dire, argaz, puisque à 90 ans, il a toujours des envies. Et donc, ur yezmir ad yaɣ yiwet tmeṭṭut i yellan le même âge am nettat, parce que tameṭṭut-nni yettemmat wul-is. Tfehmem dans quel sens? Ça veut dire ur tesɛi ara des envies. Donc, argaz-nni d acu ara yexdem? Ad yaɣ yiwet i imeẓẓiyen fell-as. Ça veut dire netta meqqer, yewweḍ ar 90 sna, mazal ariḍa yeǧhed, yebɣa ad yesɛu dderya, ad yeqqim, ad iruḥ ar tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is mazal-itt. Donc, argaz, par exemple, tameṭṭut, acuɣer ur tettaɣ ara yiwen le même âge? Remarquez, ṭallet bien, bien, deg la société, anida la plupart i yesɛan le même âge, ils sont pas heureux. Ils sont pas, ur friḥen ara, ur zhin ara deg le couple-nsen. Parce que tameṭṭut-nni, tewweḍ d'un certain moment, elle n'a plus envie. Argaz-nni, il a toujours envie. Et donc, d acu ay yeḍran? Soit d inebran, soit ad iruḥ ad iẓer anda nniḍen. Tfehmem-iyi-d? Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, c'est sexuel. Deg wasmi nella d imecṭaḥ, même deg mi meqqrit, aṭas. Nekki, en fait, parce que je pose des questions. Akka i wen-d-nniɣ akken, je pose des questions. Mais, donc, voilà, tagi tenna-yak à partir de 35 ans, kemmi tenɣiḍ-aɣ akk ya. Tenɣiḍ lxalat kemmini, tenɣiḍ-tent. Ma acu di jujut, deg 35 ans. Donc, voilà, a wladi, donc c'est tout simplement, c'est sexuel. Argaz yesɛa 90 sna, yezmer ad yarew ariḍa. Mais tameṭṭut, à partir de 45, 50 ans, dayen tfuk. Et donc, c'est pour ça, ur ttilin ara le même âge. Hata, fkiɣ-awen-d lɛeqliya-w. Umbeɛd, j'espère du fond du cœur que ayagi wen-d-ḥkiɣ akka nekkini ad ken-yessaɛed mliḥ mliḥ, u wen-d-yawi ḥaca lfayda di les couples-nwen, di la société-nwen. Ad wen-d-iniɣ a wladi, tella la génération imawlan-nneɣ sɛan yiwet lɛeqliya. La génération-agi, nekkni nesɛa une autre mentalité. La génération-agi taneggarut-agi-nni, ils sont complètement différents. Ur d-ṭṭifen deg-neɣ nekkni, ur d-ṭṭifen deg la génération imawlan-nneɣ. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ, ils sont complètement perdus. Ils sont perdus. Et donc, ilaq d nekkni, c'est pour ça i wen-d-qqareɣ, win i yezmer ad ihder f la sexualité, hder-d. Parce que nekkni tura, ad wen-d-fkeɣ yiwet, ad wen-d-fkeɣ yiwet. Acuɣer irgazen tura ur jgujen ara? Acuɣer d tameṭṭut meskint i iḥeṣren toujours, confiné, confiné, confiné? Acuɣer, à votre avis? Alors, merci pour le prochain live sur Vivre seul. Bien sûr, Anwar. Justement, la question, gos-agini. Acuɣer irgazen deg tmurt ur jgujen ara? Tagini, c'est une très très bonne question. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, ass-agini, lɛibad, neɣ d ṭṭebbat, neɣ quelque chose comme ça, azul a Karim. Neɣ d ṭṭebbat, ilaq ad d-hedren f la sexualité. Ilaq, axaṭer ad d-yaweḍ lweqt anida, qqareɣ-awen-d, la société-nneɣ ad tmet. Ad tmet, mais complètement. Les jeunes tura deg tmurt ur jgujen ara, parce que tout simplement, il y a la facilité. Zik-nni, cfiɣ-d nekkni, la génération-nneɣ, anida sɛiɣ tameddukelt, wallah ma zemreɣ même pas ad toucheɣ afus-is, ad ṭṭfeɣ afus-iw, ad k-ittergigiɣ, ad k-ittergigiɣ. Mec ara nruḥ ad nẓer, nesɛa tameddukelt akkagi, zeɛma d tameddukelt, ad nruḥ ad ffreɣ, ffeɣ ad yi-d-iẓer baba, nekk déjà. Ad ffreɣ uqbel ad yi-d-ẓren imawlan-iw nekk, ayetma neɣ yessetma, ad ffreɣ uqbel ma ad d-iẓer baba-s neɣ ad d-iẓer albaɛḍ i yessnen taqcict-nni, d tagi nettagad akk. Tura ulac tagini. Tura, win yebɣan ad iẓer taqcict, ad s-iṭṭef afus, ad ruḥen ad ddun, ad ruḥen ad ḥewsen et tout ça. Donc, il y a tellement de facilité. Acuɣer ad s-yini uqcic ad ruḥeɣ nekk ad jewǧeɣ? Iwumi yejweǧ, puisque tella la facilité. C'est pour ça, d'ailleurs, yiwet, qqaren-tt akk tagini. Qqaren-tt akk. Tagi ad wen-tt-id-fkeɣ, c'est une question, et la prochaine fois, ad tt-ndiskutit. Ini-ak acuɣer taqcict i yeffɣen i ubrid, tjewwej rapide. Taqcict leḥlal, en quelque sorte, ur tezmir ad tjewwej meskint. À votre avis, pourquoi? Tagi ad tt-ndiskutit, et la prochaine fois, noir, noir. Elle va rien découvrir du nouveau, pourquoi alors se marier? Yeɛni, ma tesɛiḍ ciṭuḥ la chance ad d-iruḥ yiwen akken ixeṭṭeb la phrase-agi, c'est mort. C'est mort. Nɛid direct, ad truḥeḍ ad txedmeḍ aqeffal i useksut. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, t'inquiète pas, d nekk ara m-d-yafen argaz. D nekk ara m-d-yafen, ara m-d-yaf argaz n taɛ ṣṣeḥ. Hata. Yeqqar-as tank tmurt, qqar-as Karim, i s-qqaren. D argaz lɛali mliḥ, mliḥ. Hatan a wladi, je vous remercie beaucoup, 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 beaucoup. Manque de moyens, Karim, manque de moyens. Acu i manque de moyens? Non, xaṭi, Karim, xaṭi, xaṭi. C'est pas un manque de moyens. Ma ḥemmleɣ tameṭṭut, ur sɛiɣ ara, s-iniɣ i yimawlan-is, s-iniɣ i yimawlan-is, ur sɛiɣ ara. Ay tt-id-fken, ma ay tt-id-fken ara. Imawlan-is jamais d-cerḍen, cerḍen ara. Akken i nawi-t. Parce que, d acu, tura, ad wen-d-iniɣ a wladi, wellah, wellah, ar deg tmurt, akka lɛibad akka ttmennin deg Rebbi ad d-iruḥ albaɛḍ ad jewǧen yessi-tsent. Parce que, qqaren-as deg tmurt, tameṭṭut, c'est une bombe à retardement. Yiwen wass kan tesserfeɛ deg uxxam. Le monde va vite atterrir, qu'on a demandé par la génération actuelle d'être comme nous et comme nos aïeux, juste d'être sérieux, juste d'être sérieux. Ur zmiren ara. Ur zmiren ara. Ad k-d-fkeɣ acuɣer ur zmiren ara, a Ǧamal, bla ma kemmleɣ, ẓriɣ à peu près d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Déjà, imawlan-nsen fkan-asen tous les moyens. Mi ara d-yesɛu yiwen aqcic, cḥal d yiwen i d-yesɛan aqcic, yefka-yas kullec, aqcic-nni as-yaɣ ṭumubil, akked et cetera. Ṭumubil, aqcic-nni iruḥ ad ixdem l'accident, yemmut. Tfehmeḍ-iyi-d, ce qui veut dire, au fait, les jeunes n tura ufan-d plus de facilité. As-teɣreḍ yiwen deg tmurt ass-a, acu ara k-d-awiɣ, ur d-yeqqar ara awi-d aserwal, neɣ awi-d quelque chose, neɣ ak-yini awi-d les Nike, awi-d l'iPhone, le dernier iPhone, awi-d le jean Levi Strauss, awi-d wagi, awi-d wagi. Dayen, ils sont rentrés dans la mode, ils sont rentrés dans un système anida bɣan kullec i tout de suite. Ad tafeḍ ur ixeddem ara, ad tafeḍ yesɛa un iPhone dernier cri. Anida keččini txeddmeḍ ur tesɛiḍ ara. Acuɣer? Parce que d tanamit. Mi ara iḥemmel yiwen mmi-s, d ayen i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, est-ce que gâter son enfant, c'est bien ou pas? Est-ce que tefkeḍ adudu i uqcic, est-ce que c'est bien ou pas? L'éducation, a wladi, l'éducation, l'éducation, l'éducation. Tṛebbam dderya-nwen bien, azekka ad wen-rren lxir sen-tefkam. Ur ten-tṛebbam ara bien, amek i tebɣiḍ azekka s-teqqareḍ mmi, a mmi yenker-iyi, mmi yegguma ad yi-d-ixdem akken, tettɛerḍ kkaɛ. D ayen i s-tefkiḍ yiwen kan ara wen-d-yefk. Tani yiwen ikcem-d, d argaz lɛali mliḥ, mliḥ akk ya. Ben, justement, je lui tire chapeau. Parce que, je lui tire chapeau. Parce que yesɛa ṣṣber mliḥ, mliḥ netta d tmeṭṭut-is, zik, zik, nettawi-ten-id comme des exemples de société. Voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ ihi, tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen. Le sujet i tebɣam ad nehder fell-as, ad nehder fell-as. Donc, voilà. Donc, ad nuɣal daɣen ar les jeunes-nni, anida wen-d-nniɣ akkenni, acuɣer ur zewwiǧen ara, acuɣer tiqcicin-nni msakit bwaṣant deg uxxam, et cetera. Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ tabonwit, akken ma tellam, i à la prochaine, ncallah. Bqa ɛla xir.